Lle ydych chi'n byw? Dwi'n byw yn Llandudno. Dwi'n byw mewn fflat. Dwi'n byw ar fferm. Efo pwy ydych chi'n? Efo pwy ydych chi'n byw? Efo pwy ydych chi'n gweithio? Efo pwy ydych chi'n siarad Cymraeg? Efo. Lle ydych chi'n mynd? Sut ydych chi'n mynd? Pryd ydych chi'n mynd? Dwi'n hoffi. Dwi ddim yn hoffi. Dwi'n hoffi nofio. Dwi ddim yn hoffi nofio. Created using Powtoon.